Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. From now, Professor akhala akufika kusanja imene kukhale President Professor Arthur Peter Mutharika ndi sanja imene ya mangidwa mamakono, sanja imene yapangidwanso decorate kwambiri. So akuluakulu azipani zonse afika kale pamalo pano. Taona akufika kwa running mate amene angofika posa khalisapa amene ndi Justice Dr. Jane Ansah ACC afika nditu patakali afika nditu phindi zingapo zapitazo anafikanso asanafike running mate anafika President Ford amene wandi Enoch Kamzingen Chihana mwana wa Simbi ya moto amene afika nditu pakanthawi pano amene anawalandira running mate Justice Dr. Jane Ansah pamalo pano amene afika Secretary General apita Mukito afika nditu Vice President achigawo chino chakumpoto olemekezeka Ajape Muhango afika nditu patakali pano nawonso apeza malo kusanja kumene koko akhala afikanso Regional Governor achigawo chino olemekezeka Azomera Ngira afikanso nditu akhalanso kumeneko nditu kudikirira kufika kwa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika amene akhale akufika nthawi ina iliyonse pano pakatoto Freedom Park. Pano zimene zikuchitika nchakuti anthu azimayi kuno akuvina akusangalala kuti zimene akhala akuziyembekezera kuti zichitike malo ano kuno zayamba kuchitika. Amene akusogolera mambo onse patakali pano ndi Saulos Tindwa amenenso ndi mneneri wa chipani cha Ford kuno pano pa Katoto Freedom Park nditu akusogolera patakali pano ndi Saulos Tindwa kuchokera ku Ford. Anthu ambiri asonkhana zikuoneka kuti malo ano achepa ngati mene timaganizira achepadi ndithu koma nsanja zonse zimene zamangidwa pamalo pano nsanja zonse zinayi zagawidwa ndithu kuti sanja imene ili kumalizira uko ndi kumene kwakhala akuluakulu ndi mafomu noti mafomu sanja achiwiri akhala mashadow MP onse akhala nditu sanja imene ili pafupi ndine. So next ku sanja imene kwakhala mashadow pamuzi pano ndi sanja imene kukhale President Professor Arthur Peter Mutharika kumene kwakhala President Ford amene wandi Enoch Chihana akhalanso kusanja imeneyo ndimenenso kwakhala Secretary General kumenenso kwakhala running mate Justice Dr. Jane Ansah ndimene afika ndithu akhala kusanja kumeneko. Anthu ambiri metakati fotokozera akubwera pano malowa adakachepabe ndithu malo pano pa Katoto Freedom Park. Tika unati mwayi ocheza ndi akuluakulunso ena pano pa Katoto Freedom Park pamene ndithu anthu ambiri akhala akufika pano pa Katoto Freedom Park. Timafuna ndithu munati kupasireni zonse tikati kupasirani satani wa zonse zimene zikhale zikuchitika pa malo ano pamene nthawi ina iliyonse from now President Professor Arthur Peter Mutharika akhale akufika pano pa Katoto Freedom Park. Inu maso khalani pamenepo musasunthe, ife tili pano tikhala tikupasirani chuchuchu wa zonse zimene zakhale zikuchitika pano pa Katoto Freedom Park. Adakavina anthu adakasangalala pano pa Katoto pamene tikuona mbali zonse. Ndikang'ana kumanja kwanga ndikang'ana kumanzere kwanga pena paliponse pali anthu ochuluka kwambiri. Pali mbendera pano za Liberation Party zimene zikuwepedwa, pali mbendera pano za Ford zimene zikuwepedwa pano pa Katoto Freedom Park. Palinso mbendera za manthu wa chipani cha Democratic Progressive Party zilinso pano. Makaka onse ali pano, masanja onse apangidwa decorate ndi mafotokoza za nsanja zimene zamangidwa pano. Nsanja yoyambirira tali kwenikweni uko ndi nsanja imene kwakhala mafumu onse achigawo chino chakumpoto asonkhana ndi nsanja yawo ndi zinthu zapamwamba kwambiri zimene zikuchitika malo ano. Ana aliwonse magawo onse ayisedwa ndithu pa nsanja yawo zimene zikuonetseratu kuti mgwirizano umenewu ena akuti Blue Alliance wakonzekadi ndithu kutenga kamene tili kusogolera dziko lino la Malawi kuyambira pa 16 September chaka chonchino pamene Amalawi tikhala tikupita kuzisankho. Mwina kuno ndithu malo wake ndokang'anirana kuno zimakhala ndithu zokang'anirana zimene zikuchitika kuno pa Katoto Freedom Park chifukwa malowa timaona ngati ndi akulu kwa malo ano achepa ndithu malo ano ndi malingana zimene zilili pano pa Katoto Freedom Park. Tikwesa mwina kupeza achitetezo kuti mwina asunthe anthu kuti mwina mutionetsetse bwinobwino muonetsetse zonse zimene zakhala zikuchitika pano pa Katoto Freedom Park mu mzinda uno
wa Mzuzu. So kuno zochitika ndi zambiri, kuchitika zambiri pano anthu akungovina mangosangalala kuti tione kuti zonse pamene akulikirira kufika kwa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Mwina tikapeza mpata tichezanso mwina ndi ena mwa anthu amene asonkhana pano pa Katoto Freedom Park muzinda uno wa Nzozo, pamene pano mkango nthawi ina iliyonse ukhale ukufika pano, mkango wa Malawi, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Inu kani pamenepo ndithu cheru pamene tikhale tikuonesani zonse zimene zikuchitika kuno ku Nzozo nthawi ina iliyonse. From now President akhala akufika pano pa Katoto Freedom Park. Mwina timve zokuti akuyankhula tumbuka, mwina zilivuta kuti timve kuti akutanthauzanji mmene ndafotokozera kuti tikhala tikubwera ndi lendo osiyanasiyana kuno pa Katoto. Tione timve kuchokeranso kwa iwawa kuti kuno ziyenda mutani. Tingomva kuchokera kwa inu mayi wanga. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwino, mwaswera bwanji? Mwasweranso. Takumana pano pa Katoto, mwina mwafika siku la lero la megalale ya zipani zimene zizi za DPP Afford ndi zipani zina. Mwina chiyembekezo chanu nchotani pamene profesa akuponda malo ano lero? Chiyembekezo chanu choti a profesa alowa mboma fuka anthu akonda zedi. Pali yese chipani kuno kumpoto kumwera pakati anthu osali panopo akuyamika zochitika za president. Ndiye anthu afuna kuti boma limeneli abwerere muziko la Malawi wavutika kwambiri. Ndiye afuna kuti abwerere, ndipo anthu ali ndasangalala kwambiri poona kuti a profesa achakufa chihana mgwirizano afuna kuti dziko la Malawi lisinthe, anthu abwerere pa chitukuko chenicheni, chitukuko chosoweka mdziko muno. Ndithu mwina ndi zitukuko ziti zimene mwina mungauze a Malawi amene akuloni padakali pano zimene anapanga profesa ali president akulamulira dziko lino, ndi zitukuko ziti zikuluzikulu mwina ziwiri zimene mungazichule anapanga profesa kuno? Kuchosa njala muziko muno, chitukuko choyamba chachikulu kumanga mountain misewu yaikulu ndithu, ndiponso Peter Mutharika amachitisa mtendere pa dziko la Malawi, ndiponso Peter Mutharika zichitukuko zambiri zimene wachitapo iyeyo zoononga ndi maso, misewu, zipatala zomwe anthu amasowa mankhwala nthawi ya Peter yamapezeka pakali panopo mankhwala akusowa, njala ikupitirira, fertilizer akukwera, mayendedwe anthu akuvuta, misewu ndiyophwanyika. Ndiye chitukuko chimene cha Peter nachisiya zoti zinthu zonse zimayenda bwinobwino. Ndiye tifuna kuti a Peter abwererenso mdziko. Tathokoza kwambiri kufuna zabwino zonse ndimene tikuchitira kuno pano pa Katoto Freedom Park. Tikubweretserani alendo osiyanasiyana kuchokera kuno ku mzinda wa Mzuzu pamene profesa akhale akufika malo ano nthawi ina iliyonse. Ndichezekonso ndi olemekezeka Martha Nzomera Ngwira amene ndi ochokeranso chigawo chino. Mwina chiyembekezo chanu nchotani pamene profesa any minute from now akhala akufika pano pa Katoto? Chiyembekezo chathu mene president wathu Professor Arthur Peter Mutharika wafikira kuno ku Nzuzu ndichoti anthu afuna amve zoti profesa wabwera kuno ku Nzuzu, chifukwa anthu ma social media amayankhula zosakhala bwino, amanena iye president wanu amwalira, iye president wanu satuluka. Ndiye tifuna tauze mtundu wa Malawi kuti pamene afika kuno ku Nzuzu akuuza Malawi yonse, akuuza dziko lonse kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndiye candidate wa chipani cha DPP as a president. Taonanso akuluakulu ena Afford ali pano, zipani zambirimbiri zasonkhana pano ati kumgwirizano umenewu. Mwina mwakonzeka motani kumgwirizano umenewu kuombola Malawi pa 16 September maka potengeranso kuti mukhala mukutenga zikoli pamene zikoli laonongedwa kwambiri ndi boma limene likulamula padakali pano? Ndipo zoonadi ziko ili laonongeka kwambiri, mgwirizano umenewu ukutanthauza kwauza Malawi kuti afuna aphule a Malawi. Ndiye chifukwa chake anthu apanga mgwirizano, si apanga mgwirizano kungoseweresa iyayi, koma apanga mgwirizano umene kwauza Malawi kuti ifeyo takonzeka kwaphula Malawi mavuto amene akukumana nawo. Tili ndi 12% ya Amalawi amene sanapange chiganizo kuti avotera ndani. Mwina mungatiperekere utenga wanji kwa Malawi amene wowo 12% imene iyi zokuti azavotere pa 6 September? 12% ya Malawi imene sinapange chisankho, I'm sure lerolo apanga chisankho choti akupita pa 16 September kupita kukavotera Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha zabwino zimene anapanga nthawi imene amalamulira dziko lino la Malawi. Tathokoza kwambiri olemekezeka, tifuna zabwino zonse ndimene tikuchitira pano pa Katoto Freedom Park. Tikuyankhula pa maganizo adindo osiyanasiyana
maka kuchokera kuno mumzinda wa Mzuzu pano pa Katoto Freedom Park pamene tawina iliyonse from now President Professor Arthur Peter Mutharika akhale akufika pamalo pano kuzayankhula kukhamu limene lili kuzatambasula manifesto a Japan cha Democratic Progressive Party. Ngokumbutsani dzina langa ine ndi Robert Mukholi amene ndili pano kupasani satane wazonse tambira mmamawa kucheza ndi anthu mzinda muno wa Mzuzu. Anthu kuno akuti apanga chiganizo ndipo sakusintha, akuti ndi profesa yekha Professor Arthur Peter Mutharika amene ali ndi kuthekera kokonzanso dziko lino chokera kumene aunongera Lazarus Chakwera ndipo Malawi. Talandire a Vice President a chigawo chino chakumpoto olemezeka Ajabi Muhango kuno. Ajabi profesa akufika pano pa Katoto amene akutionera ayembekezere Katoto akhala motani abada motani maso pano. Lero ndi tsiku lalikulu kuno kumpoto pamene talandira mtsogoleri wathu Professor Arthur Peter Mutharika amene ali pa campaign trail kumema Malawi kuti pa September 16 pano tichosepo boma limene lazunza anthuli. Choncho aina mpoto onse ndi kuwapempha ndi kuwamema kuti tiyeni timulande president wathu ndi manja awiri komanso timvetse bwinobwino ndi chitwi zimene akatiuze pano zimene akukonzera Malawi ikafika September 17. Anthu akuno kumpoto akusindika kuti apanga chiganizo chokubwezeresaniso mboma. Mwina ino nkuona kwanu nchifukwa chani anthu kuno apanga chiganizo kuti abwezeresenso inuyo mboma? Dziko lawola ili Amalawi avutika saka sanzapitazi ngati mene ndazunziza zaka 30 zaka ulamuliro wakamuzu panda. Chocho lero lino Amalawi ndokwiya chifukwa aona zowawa aona zokhoma zimene sanayembekezere iyayi. Nthawi inayi yonse a profesa akhala akufika pamuzi pano mwina tikufunaniso olemekezeka nthawi inayi chifukwa apa sizikuona kuti sikisiri bwino sekirete yavuta tisunthe pano ground ilachepa ground munakatipezera ground lina kapena Katoto yachepa tukuno ziko iyayi anthu atuluka chifukwa choti akukonda mtsogoleri wathu Professor Arthur Peter Mutharika. Tokoza kwa mifana zabwino zonse ziko kwambiri ndimene tikuchitira kuno pano pa Katoto Freedom Park pamene tikucheza ndi ale akuluakulu osiyanasiyana kuchokera ku Japan. Awa tikusiyana nawo posakhalisa ndi olemekezeka a Vice President a chigawo chino chakumpoto olemekezeka bambo Ajabi Muhango ndi amene tikusiyana nawo apa akutsindika akuti ground ili lachepa anakakonda mwina ground ili linakakula koma ndimalingana ndi malo ano mene alili akuti boma kapena titi Japan chikakonzeka kuti chitenge boma akuti zimaonedwa kuyambira pano akazadzitsa malo ano zimaonesa kuti anthu akonzekadi kutenga kapena titi kulamula boma. Izi ndi zimene alankhulira Ajabi Muhango pano pa Katoto Freedom Park. Tikhala tikubweretserani alendo osiyanasiyana kuti mwina tipitirize mwina kucheza nawo pano pa Katoto Freedom Park. Inu chimene mungapange musasinthe chifukwa nthawi inayi yonse kuchokera pano a President Professor Arthur Peter Mutharika akhale akufika malo ano. Ine ndi wanu Robert Mukholi amene ndakhala ndili nanu mamawa onsewu kuchokera ku Grand Palace Hotel mumzinda omwe uno wa Mzuzu mene timachezanso ndi akuluakulu osiyanasiyana a Japan chimenechi cha Democratic Progressive komanso a Ford kuno ku Mzuzu amene achikonza chinsonkhano chimenechi Megalale mumzinda uno wa Mzuzu. Ine ndili pano sindisuntha ndikhala ndikubweretserani alendo osiyanasiyana pompano ndikubweretserani Mayi Brenda mayi wotchuka kwambiri kuchokera chigawo chapakati amenenso ndi wachiwiri kwa amayi ku chigawo chapakati. Ndikulandireni Mayi Brenda pano pa Katoto. Pali zotani lero pa Katoto? Bwalo lili kwana? Pano lero pali nkhodzo zapusi lero. Bwalo la Katoto lakhoma kalekale. Kudikira mpulumutsi Professor Arthur Peter Mutharika ali pano live. Maso ndi wadada ndi wapapi wose wakuno kukaya. Wampokera Professor ndi maoko wose wawiri. Professor paliponse amene akuponda pamakhala chikhamu chimene sichinaonekepo. Nchifukwa chani zili motere dziko lino la Malawi? Zili motero chifukwa chonena kuti Professor dziko lino anayendetsa bwino. Boma ilili amene alipo alephera. Ndiye Malawi
akupepesa kwa Profesa kuti abwerereso mboma akapange zichama panga zija ngati kudekhetsa chuma cha dziko lino. Feteleza anali wotsika mtengo, chimanga chinali chotsika mtengo, sopo anali wotsika mtengo, pacha mafuta a galimoto timagula 650 kwacha per liter. Amalawi akhala pansi aona kuti ndipepesa kwa Profesa abwerereso mboma, ndipo Amalawi tapangana voti tasunga. Tikukudulani chifukwa tikuona mdipiti wa galimoto za President Profesa ukufika tsopano malo wano ukufika tikutiyankhulana pa mapeto pa zonse mmene zikukhalira kuno mdipiti uja wa President Profesa Arthur Peter Mutharika patakali pano ukufikano pasogolopa tikuona galimoto ya ana achepa imene ikusogolera mdipiti onsewu mdipiti wautali kwambiri wa magalimoto ukufikanso ndi chikhamu chochuluka pano pa Katoto Freedom Park mzinda uno wa Mzuzu. Ife tili pano tikupasirani zonse zimene zikhalire zonse zimene ziyendere pano pa Katoto Freedom Park mzinda umenewu wa Mzuzu. Ine langa zina ndine Robert Mkoli amene ndikhale ndikupasirani zonse zimene zikhale zikuchitika pano pa Katoto Freedom Park. Kalani pamenepo pamene President akufika malo ano, pali kuyimba, pali kuvina, pali tungululu pano pa Katoto Freedom Park mzinda uno wa Mzuzu. Anthu akuyimba, anthu akuyimika dzanja, akuyimika dzala, simbo ya chipani cha Democratic Progressive Party pamene a president akhale akufika malo ano. Pali chitetezo chokhwima kwambiri kuona galimoto imene yanyamula chitetezo ayima ndithu pamwamba penipeni pamene Profesa akufika malo ano pano pa Katoto Freedom Park. President wafika movuta kwambiri, tikuona chidipiti cha magalimoto ochuluka chimene chikufika malo ano pano pa Katoto Freedom Park mzinda uno wa Mzuzu. President akufika pang'ono tikuona apa asika a Vice President achigawo chapakati olemekezeka agangata asikaso nawo galimoto yawo asika pamene mdipiti umenewu ndithu ukuyenda pang'ono kuti udutse malo ano pakufika galimoto pamene pali achitetezo amene avala mochitisakaso kwambiri, achitetezo amene akupanga zinthu zachilendo kwambiri ayima njo ngati achita kumatidwa pamenepo komano ndi anthu ndithu iwawa amene afika ndithu pamalo pano ndi mdipiti umenewu wa President Profesa Arthur Peter Mutharika. Inu pitiriza ndithu ukhala pamenepo musasunthe, pali kuchitika zinthu pano zachilendo kwambiri zimene sizinachitikeponso nthawi zonse chibadwireni cha dziko lino la Malawi. Izi malingana maso athu akuona zimene zikuchitika pano ndizodabwisa kwambiri pano. Anthu akupondana ndithu, anthu akukangana, chitetezo ndithu chakhwima kwambiri chifukwa pano pali anthu ochuluka kwambiri, anthu ozazana kwambiri, sokuti anthu amenewa akuchokera pati, kuchokera kuno. President galimoto yawo, President Profesa Arthur Peter Mutharika galimoto yawo yayima pamenepo, asika First Lady, akusika akuluakulu onse amene anali kusanja, President Ford, mayi awo kunyumba, running mate, Secretary General asika pamene paja kuti awalandire President amenewa pano pa Katoto Freedom Park. Ife tili pano maso anu tikuwasireni salani kwa zonse padzadzanaso pamenepo atulankhani ena aliso pafupi pamenepo kuti aonesese pamenepo pamene galimoto yayima njiyapo kuti President asike galimoto lawo apite pasanja. President asika sopano. President Profesa Arthur Peter Mutharika pamene paja zasika ndithu kuyenda pang'ono pamene paja kwakwera pasanja. Izi ndi mmene zikuchitikira pano pa Katoto Freedom Park. Apa tikutha kuona akuyenda ndithu pang'ono mosogozedwa ndi First Lady Madam Gertrude Mutharika amene ndithu ali pasogolopo. Profesa kuzakwera ndithu mastepe pamene paja pang'ono ndithu kuyenda monyadira ndithu maufumu ndithu monganso ali mfumu pamene paja zayimika zanja pamene paja kuzapereka moni kwa Suleiman, kuzapereka moni kwa Saulos, kuzapereka moni kwa akuluakulu ena amene asonkhana kumbete kuja, kuzapereka moni kwa Edgar, kuzapereka moni kwa ena mwa mashada pakana ayandikana kumene kuja palipo pali First Lady kuzayenda majestically walk kuzaweva pamene paja anthu kuzapereka moni kwa running mate Justice Dr. Jenny Ansah pamene paja President ndithu akuzakhala pansi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.